Ukiunut siuliinut sanilliullugu ukioq manna pinerlunnerulereersimavugut, pinerluuteqarnermi tamarmik ukioq manna amerleriareersimapput. 2016 har for Grønlands Politi været et meget travlt år. 2016 Kalaallit Nunaata Politiivinut ulapiffiungaatsiarsimavoq. Pingasunngornermi TV-kkut nutaarsiassaqartitsinerput aallartippoq. Qulequtarasatit saniatigut allanik aamma soorunami nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Politiit siornarniit ulapputeqarnerulersimapput pinerlunnerulersimavugummi. Ataatsimut isigissagaanni pinerlunnerit assigiinngitsut tamarmik siornarniit amerlanerulersimapput. Persuttaaneq assersuutigissagutsigu persuttaanerit politiinut nalunaarutigineqarsimasut ukioq manna oktoberip naanerani katillugit 630-oreerput. Tassa imaappoq persuttaasarnerit politiinut nalunaarutigineqartartut agguaqatigiissillugu ullormut marluusarput. Siorna ukioq naallugu persuttaanernik politiinut nalunaarutiginninnerit katillugit 653-iusimapput. Persuttaanerillu ukioq manna 700 pallissagai politimester Bjørn Tegner Bagip ernummatigaa. Persuttaanerinnaanngilaq, pinerluuteqarsimanerilli assigiinngitsut politiinut nalunaarutigineqartartut ukioq manna amerleriareersimapput. Ukioq 2016 politiinut susassaaleqiffiusimanngilaq. 2016 har for Grønlands Politi været et meget travlt år. 2016 Kalaallit Nunaata Politiivinut ulapiffiungaatsiarsimavoq. Uungami sianerluni nalunaarutiginninnerit ukioq manna amerlanerupput. Pinerluttoqarsimatillugulu nalunaarutiginninnerit siornamut sanilliutissagaanni 10 procentimik amerlanerunissaat politimesterimit naatsorsuutigineqalereerpoq. Det er sådan generelt på alle kriminalitetsområder. Pinerlunnerit assigiinngitsut tamarmik pineqarput. Kinguaassiuutitigut pinerlunnerit, persuttaanerit aammali tillinniarnerit. Sooq pinerluttut nalunaarutigineqartut amerlanerulersimanersut erseqqissumik suli nassuiaatissartaqanngilaq. Innuttaasulli paqumisukkunnaarlutik nalunaarutiginnittalersimanerat politiinit neriuutigineqarpoq. Den stigning, vi ser på sædelighedsområdet. Kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqartut nalunaarutiginnittut amerlanerupput. Ilimagaarpullu ammanerusumik oqaloqatigiissutigineqartarnera peqqutaasoq. Immaqa aamma persuttaanermut tunngatillugu taamaappoq. Skal lidt længere ned. Vi skal have samlet fingrene. Sådan. Ukiortaareersimalerpat januaarip naanerani februaarilluunniit aallartinnerani ukioq 2016 qanoq amerlatigisunik politiinut nalunaarutiginniffiusimanersoq erseqqinnerusumik paasisaqarfigissavarput. Ukiunili siuliini pinerluuteqartut nalunaarutigineqartut ikiliartuleraluarsimaneri suli isumalluaatigineqarput. Sådan. Den er god. Ukioq mannalu pinerluttut nalunaarutigineqartut amerlanerulaarneri ernummatigineqanngikkallarpoq. Der skal mere end et år med en stigende kriminalitet til. Pinerlunnerit ukiumi ataatsimi amerlaneruppata amerliartorneqarsinnaanngilagut. Ukiut qulit 15-illu kingulliit pinerlunnerit ikiliartorput. Iluatsitsilluinnassaguttalu ukioq 2016 tassaaginnassaaq pinerlunnikinnerulernermi akornutimininnguaq. Sådan. Yes. Danmarkip NATO-mut ilaasortaanermini Pituffik pissutigalugu akikillisaavigineqartarneranik nunanut allanut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup aviisimut Politikenimut oqarnera uppernarsaatissaqanngitsoq Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip apeqquteqaammut akissuteqaataani atuarneqarsinnaavoq. Danmarkip nunat killiit illersoqatigiiffiannut NATO-mut ilaasortaanerminut atatillugu Pituffik pissutigalugu toqqaannartumik akikillisaavigineqartarnersoq Demokraatineersut Justus Hansenip Randi Vestergaard Evaldsenillu Naalakkersuisut siulittaasuannut paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqaatigaat. Akikillisaaffigineqartarneraanerli uppernarsaatissaqarnersoq Naalakkersuisut ilisimanngikkaat Kielsen akissuteqarpoq. Raajarniat saarullinniallu ukioq manna nuannaarutissaqarput. Qaleralinniat naammattusaarinerulertariaqarsimassasut. Raajammi aasaq manna juunimut sanilliullugu septembarimi akii 3,6 procentimik qaffariarsimapput. Saarulliit piffissami tassani aamma taama qaffariaateqartut. Qalerallilli akii qaammatini taakkunani appariangaatsiarsimapput 8,4 procentimik appariarsimagamik. Nunatsinni naatsorsueqqissaartarfik taama nalunaaruteqarpoq. Qummoortartut Nuummi katersortarfiup tuniniagai 600.000 koruuninik nalillit unnuaq tillinneqarput. Containeri Nuummi qinngutsinniittoq unnuaq tilliniarfigineqarsimavoq, qummoortartut pineqartut 1,5 tonsimik oqimaassuseqarput. Taakkulu Nuummi katersortarfimmi tuniniarneqartussaagaluarput. Containerit qummoortartunik imallit pineqartut aatsaat serlersaarfigineqalinngillat, juullinngitsiartormi aamma aallaammik eqqarfigineqarput. Tilliniartoqarsimanera politiinut suliakkiutigineqareerpoq, pisorli katersortarfiutileqatigiinnut erloqinarpoq. Tassa unnuaq containererput qummoortartunik imalik imaarsimagamikku, matuat rujorit akornutai pilattorsimagamik siaminermut pilattuummik batteritortunik. Aamma tamakkuninnga atortulersortut maanngakaasimagamik, kisianni karsit 100 sinnerlugit tigusimavat uani containerip iluaniittut. Kisianni ajuusaaraqaaq taamaasiortoqarsimammat. Taannartaa. Neriussaaq illoqarfimmi taamatut uku annertuumik tigusaat tonsi sinneqarami. Taava illup iluani iinnassappat taama ulorianarnermut. Tillitanik pisineq pinerlunnerummat politiit mianersoqqusipput, qummoortartulli tillinneqartut aamma annertuujupput ulorianarsinnaallutillu. Taamaattumik aamma tamanna mianersoqqussutigineqarpoq. Tillinniarnermut tunngatillugu ilisimasaqarsinnaasut Nuummi politiinut imaluunniit oqarasuaammut 70 14 48-mut saaffiginnissinnaapput. Allarluinnarmullu aqaguagunnguaq ukiutoqaleqaaq, ukioq qularnanngitsumik pisoqarfiusoq inuppassuit qaffakaatitsillutik piffissami matumani atulereersimassavaat. Tamatuma saniatigut nuannannissamut pikisoqalereersimassaaq. Aammali inuppassuaqarpoq ulapittunik tamanna pisiniarfiit malugaat ukiutoqarsiutissammi piareeriaannaat tunisaalluartalereersimapput. Tigusariaannaat. Imaluunniit igasariaannaat. Soqutigineqaqaat. Iluarisartorujussuaq taanna. Piareerikkat piareersarnerugaat. So, ima igamut ikkuteriaannaat. Ovnimulluunniit. So. Ukioq nutaaq tikilluaqqugaangatsigu ileqqoq malillugu kaaginik tamussertarpugut. Konfekter laver vi 4000. Konfektinik 4000-inik kaageeraliorpugut, 900-nillu stængeriliorluta. Imalu kaagiliorneq piffissamik sivisuumik atuiffiuvoq. Vi er allerede startet i December qiteqqutiinnartoq ukiortaarsiutinik kaageeraliorluta aallartippugut. Tamussiinaratali. Ukuupput asitit, ukiut tamaasa tunilluartuaannarpugut, kvartaalerpassuarnik palatsinik pisarpugut. Ingerlaartuaannavik taakku soqutigineqartuaannarput ukiut tamaasa. Taava saniatigut ingammik mamarnerulaanik imaluunniit qaffasinnerulaanik piniartunik ukua pisarpaat. Frederik Aappaat 1559-imi kunnginngortinneqarmat qummoortartornerit siulliit Danmarkimi pipput. Uagulli tassa 2016-imi niuertarfinnut qummoortartassatsinnik pisiniaannarsinnaalluta. Makku qummoortartut ataasiakkaat aamma ingerlallualaartukasiupput. Makkua batteriit aamma nungulerput. Qummoortartuutigut tamaviisa ingerlalluartorujussuupput. Isarussammi? Isarussat ukioq manna soorlu ingerlalluanngitsut. Ukiut kingulliit ingerlalluartorujussuupput, taava immaqa suli paarisimagaat pitik. Paarilluartalersimarpalukkamik. Neriunniartami paarilluarneqartut. Taavalu naatsinnata silassamik ilimasaarut aqagumoortoq takulaariartigu. Qaanaamiit Sisimiut tikillugu erseqqarissaaq, piffissalli ilaanni nuissertarsinnaalluni. 15-it 27-llu akornanni ississaaq, avannaatungaani issinnerpaassalluni. Nuummiit Paamiut tikillugu nuianerussaaq nittaattassallunilu, 10-it 17-illu akornanni ississangatinneqarpoq. Kujataani seqinnilertassaaq. Avannaq kippassimmi kanersarinngikkuni natsimanerluni sakkortuumillu anoraasuasarsinnaasassalluni. Arfineq-pingasut 15-illu akornanni ississaaq. Kiisalu Tunumi erseqqareqqaariarluni ualinerani nuississaaq nittaallertarsinnaallunilu. Tasiilami avannaq kippassimmi kanersarissaaq Ittoqqortoormiini avannaq kangisimmik sakkortuumik anoraasuartarsinnaasumik anorersuarsangatinneqartoq. Tamaani tallimat qulillu akornanni ississaaq. Tassalu ullumikkut pingasunngornermut taarsiassaatigut, aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.